Shalom, berhalado pasahaton selamat hari Minggu, sudia ruas nama dohoti per minggu non. Mertua ma akan naro di bagasa Tuhani. Minggu tes darion, imana margoar, Minggu kuasi modo giniti, lapatanna, songon poso-poso nai baru tubuh. Topo ni minggu tes darion, mangolu di bagasan parangai nabadia. Tapuji madebata di bagasan lasniroha, Tede humma sombauku ho o Jesus. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toni parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Hisapa mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusun adenggan na somangasi, asalaung gadahamu marhite siani, molo tung nungadi dahamu basar ni Tuhani, puji hamu ma debata hagogotai, olopuk kamu ma debatani si Jakob. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata,
Suruh mato di perbadia tu rohanami, asa tarapul tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gaddah porsion nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa tongtong huingot tami, na hehe dohami musesian namate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Tatangi homa pati indi bata di minggu tes darion sian 5 Musa bidu 20 ayat sia. Pahoto ni Jehovah maho gawe bangsa na badia songo naung ni wari honna hiatu ho mo akatona ni Jehovah di batam jal marapangi ho adana ido saatna atong rap matang yang mahita magilogogo tu di bata lau mangulaw no bar tupati nai ali Tuhan di bata sai pargugoi mahami mangulaw no bar tupati mi. Amin. Dia dobani debata tapa uduk jala tapa serep marohata tatopoti madusata martangi yang mahida alia manami jala debata nami na di banua gijang pargogo na suatu dosan basa doho jala rodi saleleng na do asini roham sai marpamuati di hacaton nami jala sai unang beingot akka dosa nami ay jut do hami mardosa marado poko jala jut do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalusan nami di hatam ali Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalusan nami unang alang asini roham sayurupi mahami ho ali Tuhan debata hatuon nami pelua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ata baga-baga ini bata taringot tu asisani dosa.
Songonodo hatani Tuhan Jehova. Nunga diar sahi ho au marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka jahatommu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangaloyosim, alani hadiriokku. Jaladang behu payangotingot akka dosam. Asanga pema di dewata na digijang. Amin. Hatani dia patah, turpuk epistel di minggu tes darion, dienet sian, tolu Musa, bidu 20, membuka sian ayat sada, saat di ayat pitu, tajahama marsikap soring. Tupar 5 tahun sileban, dohot permainanon. Dungi, romuse hatani Jehova tusi Musa songonon. Au sendiri be menuju bohiku mangalo jolma si songoni jala maniapon ibana si antonga-tonga ni bang sona ala naung elehonna san pinoparna tumolok asa para muton inganak pun nabadiai dot paliahon warhu nabadiai. Au sadiri ma menuju buhiku mengalojol masih songoni dohot mengalodongan nasa marga. Au huhut maniapon ibana sian tonga-tonga ni bangsona rap dohot sude namangi huton permainan onna akan permainan mangi huton ibana tumolok. Di bahini ikon perbedaan muna diri muna asa gabe akan gabe diai hamu ayau do Jehova di bata munai ido sahatna mertua do akan tumbangihon hatani di bata jala no piopsa. Amin.
dah tidak kumah haporsiaw tay, songon na hina tidak kuninoata hasa porsiaw di sadok portibion, rap ma hitamandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumpalangi dotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sesadai, iman di tubuhon si Maria, na gabe-gabean sa tori berbadia, adorang suabubuhan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di pangumuman silatus na tetap pajal lo ibana di hau pinor silang na tuat tu toru dung ditanom na mulak bangolu di hari batuluhon na manai tu surgo lau hublu tu siamun de bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pa mula sugo tu tanon manguhumi halak na bangolu dohot na mate. Au porsea di ton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen kana badia, dot di asesani dosa, dot di atai namandok, mulak mengulu sogok daging halak naung mate, dot di anguluan na sora suda. Amin. Tapi kemai di pujian sian Kamis diuduti remaja na boso bulung.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 12 April 2026. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Mingguta sadarion, ima Minggu Kuasidimodo geniti. Lapatanna, songon poso-poso naimbaru tubuh. Topik ni Minggu sadarion, mangolu di Bagasan Parange Nabadia. Napaduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 10 April 2026 di Patu Pahuriata do partangyangan sektor di Bagas ni keluarga sada sektor sada dohot sektor tolu di Bagas ni keluarga amang situa suaduon lubis inang sondang es boru lumbat tobing di Patupa di konsistori gereja. 2. Sektor 2 dohot sektor opat di Bagas ni keluarga inang Nyonya Pakpahan Boru Manalu. Opukwin alamat Jalan Kelurahan Tolu Blok F27 nomor opat. Turpuk Jamita dienet sian Lukas Bindusada ayat 46 sahat tu ayat 55 dohot tema Marlas Niroha di Bagasan Jahoba. Atong riamahita rotu partang yang atai dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon Dewan Koinonia PA Remaja. Di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 di Patupa Huriata do PA Remaja mulai pukul 10 pitu 30 wib. Maringanan di konsistori gereja. Nani uluhon ni amang situa Julfritri Pakpahan. Nas PA di enet sian Lukas bindu 2 ayat 30 sia sahat tu ayat 40. Pinongido tusudi remaja ni Huriata asaria mandohoti PAI. Napaopaton maka tindakon hapor seaon. Di Minggu sadarion tanggal 12 April 2026 di Parmingguon pukul sia 30 wib di Patupa Huriata do Pakobasion maka tidakon hapor siaon manang pelayanan lepasidi toropna 10 walu halak ianak koni Huriata tahun ajaran 2025-2026 tu Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026 walu halak bawa 10 halak boru ima sada Treana Adrien Grimonia Boru Situmorang. 2. Johanna Pilomenia Boru Nainggolan. 3. Vanessa Kaila Salome Boru Siahaan. 4. Opat Faith Jacinta Jareka Boru Sirait. 5. Cika Exaudi Boru Napitupulu. 6. Jemima Carol Boru Hutagalung. 7. Karisa Ilona Cantika Boru Simbolon. 8. Audrey Ezrel Linela Boru Situmorang. Sia Joy Sepin Esteruli Veronica Boru Siahaan. 10. Nicole Victoria Nauli Boru Lumban Gaul. 10 sada Kennard Oloan Simanjuntak. 12. Kenneth Manuel Alvaro Sinaga. 10 tolu Ronaldo Valentino Sibuantua Tambunan. 10 opat Anselo Haniel Haposan Siboro. 10 lima Abraham Kevin Binsar Hutasoit. 10 enom Bestar Fortius Hutagaol. 10 pitu Christopher Salomo Parsaulian Hutapea. 10 walu Bernard Pinondang Siahaan. Jaladung sidunganon parmingguonon diuduti dohot marulaon nabadia tusude nabaru makatidakon haporsian rap dohot keluarga. Napalimahon parhalado pensiun. Di hari Minggu tanggal 10 sia April 2026 nanaengro di Parmingguonon Arian pukul sia 30 wib di Patupa Huriata do pamensiunan parhalado ni Huriata
Ima amang situa jalitong parningotan sihombing. Ala naung gok umur nasida 65 tahun. Mardomu tusi papungu pelian tujolo dohita songon hamauleato nihuriata di pakobasion nasida nasa lelengon. Jaladung sidung acara parmingguan Arian di Patupa Huriata do ramah tamah di aula gereja lantai 2. Pinangido tusude parhalado dot keluarga dot sahalak mewakili setiap seksi kategorial manampunguan kor asaria mandohoti acarai. Napaonopon amplop tu hapuruan pakobasion sosial huria. Di minggu sadarion tanggal 12 April 2026 di Patupa Huriata do papungu amplop tu haporluan pakobasion sosial huria tapasahat mai tujolo dung sidung jamita dohot partondingna pelian parjolu tolu katong ima tu huria dohot tu pusat pelian paduahon ima amplop tu haporluan pakobasion sosial huria atong tapasahat ma peliatai di bagasan las niroha. Pitu surat masuk Marsogot hari Senin tanggal 10 tolu April 2026 mulai pukul sia wib sahatuna sidung di Patupa perayaan Paskah saha HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di Sopo Marpikir HKBP. Mewakili sian HKBP Resort Pondok Bambu, Amang Pendeta Dr. Jusen Buang Manalu, Amang Pandita Edi J. Sitindaun STH MPD, Inang Bibelfro Juliani Boru Tarihoran, dohot 10 halak mewakili sian ruas, ima, sada inang nyonya Simamora Boru Silain, 2 inang calon sintua nyonya Eli Simanjutak Boru Hutapea, tolu inang nyonya Situa Siregar Boru Sihombing, 4 inang nyonya Sinurat Boru Napitupulu, 5 inang nyonya Siregar Boru Marpaung, 6 inang nyonya Siahaan Boru Pakpahan, 7 inang nyonya Siahaan Boru Sibarani, 8 inang nyonya Tiurma Hutapea Boru Batubara, sia inang nyonya Nengsih Dabuke Boru Tobing, 10 inang nyonya Sitinjak Boru Silalahi. Napawaluhon ruas namar sahit di bagasan pasahiton do ruas nihuriata sada amang situa MH Tambunan dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara lantai pitu ruang pitu 56 ruas sektor sada wik sada. Napaduahon Kriswell Sianturi anak sekolah minggu nungamulak tu bagas nasida dung piga-piga ari dirawat di Rumah Sakit Harum ruas sektor tolu wik sia. Tolu inang nyonya Situa MB Marpaung Boru Pasaribu dirawat di Rumah Sakit Siloam Semanggi ruas sektor opat wik 10 tolu. Taboan ma di bagasan tangyangta asalam tuhi pasna di hilala roha nasida. Napasiahon parhepengon. Pelian tuhuria 10.631.800 rupiah. Pelian tu pusat 22.772.200 rupiah. Pilihan tu diakoni sosial huria 3.075.000 rupiah. Transitori 27.700.000 rupiah. Penguma sude 72.170.000 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon, sai di pasu-pasu tuhatama sude pakobasian dohot peliani, baen sangap dohot puji-pujian di guarni tuhata. Tapi gema ide pujian sian punguan kor gabungan di uduti kor ama.
Di bagasan las ni roha, tapasahat na baliata, sada A, sada B dohot paduaon, terpuji Tuhan ta buku ED nomor 227 ayat sada dohot tudutna.
ni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhate. Amin. Hamuak kamang inang horas madihita saluhutna ujahama sian hata ni debata gabe jamita di minggu sadarion natar surat sian sada Petrus sada ayat 10 tolu sahatu ayat 10 onom parange nabadia dibaheni husosoi hamu ma rohamuna torang ma rohamuna sadok makirim mahamu di asini rohana tarbuak Tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus songod dak dana si pangului mahamu unang mapaihud ihud hamu be sakap ni roha uju di haotoon muna najolo alai mangihuton nabadiai namaju hamu doho mahamu gabe badia di nasa parange muna ai natar surat do badia mahamu ai nabadia do au ido sahatna hurian itu hatta ruas dohot parhalado di sadarion tamadohi tamadok muliate mamuji pasangap guarni tuhata ala 10 walu halak yanakon ni huriata sadarion naeng lepas sidi anak-anak kami sidi jangan kepanjangannya diplesetkan ya. Kalaupun dipelesetkan kepanjangannya dipelesetkan ke arah yang positif ya jangan hanya sebatas guyonan. Banyak orang berkata sidi surat izin dinikahkan, jangan ya. Jadi sidi boleh dibuat kepanjangannya sudah imanku didewasakan. Kalau mang pendeta katakan lepas sidi, jawab anak-anak yang akan lepas sidi, sudah imanku didewasakan. Lepas sidi, lepas sidi, lepas sidi. Ya, kita patut bersyukur mereka berkata, bersaksi, sudah imanku didewasakan. Inilah yang kita patut syukuri kepada Tuhan pada Minggu 12 April 2026, ibadah 9.30 di HKBP Pondok Bambu. Sebanyak 18 orang anak jemaat berkata sudah iman mereka didewasakan. Iman yang didewasakan tentu dia harus kuat dalam Tuhan. Ujaha salinai ayat 10 tolu di hati Indonesia, sebab itu siapkanlah akal budimu, waspadalah dan berharaplah sepenuhnya pada anugerah yang akan diberikan kepadamu pada saat Yesus Kristus menyatakan diri. Di hata bata didok disosoi hita asa torang rohatta roha dang holan sebatas jiwa, tetapi mencakup artinya kehidupan rohani. Maka disabdakan tetap waspada. Tetap waspada.
artinya tetap berjaga-jaga, tetap siap siaga dalam menghadapi pergumulan apapun. Anak-anak harus menyiapkan akal budi untuk selalu berharap kepada kasih karunia Tuhan dalam perjalanan hidup. Itulah yang diingatkan pertama umat yang sudah didewasakan imannya kepada Tuhan. Dia selalu menggantungkan hidupnya, imannya kepada Tuhan saja. Ya, jadi pengakuan iman itu bukan sebatas lip service, bukan sebatas kata-kata. Dang holan panidangion di pakatayotai molotado au porsia di debata ama anakna dohotod di porbadia dang holan di hata, tetapi kita benar-benar menggantungkan iman kepada Tuhan. Maka pesan rohani lewat khotbah ini kepada anak-anak kami ayat 14, hiduplah sebagai anak-anak yang taat, jangan turuti hawa nafsumu. Songot dak dana si pangoloi mahamu unang mapaihud-ihud hamu be akasakap-sakap niroha. Itulah arti jemaat dalam satu kata Yunani eklesia. Jemaat dari kata eklesia, eklesia dipanggil keluar. Anak-anak kami sudah dipanggil keluar dari hidup lama menuju hidup baru dalam iman kepada Kristus. Eklesia mengingatkan kita adalah umat Tuhan yang sudah meninggalkan hidup lama dan selalu hidup baru seturut dengan firman Tuhan. Kalau kita belum melakukan firman Tuhan, kita harus berdoa, memohon kekuatan dan hikmat dari Tuhan supaya kita dikuatkan melakukan seturut dengan firman Tuhan. Dido ikon gabesi pangului hita, hidup taat setia sepanjang hidup kita. Memang margogo dosi bolisi akamang inang mangujuni hita di ngolu portibion asa do jala sirang hapor siaun sian Tuhan ni. Alai molo tapangido do gogo bisu nasian Tuhan ni jot tajahai hatanai totu margogo mahita mangalo ragam pangujunon namasa di tonga keluarga di ulot tanah maragami dohot di parsorape. Alani pesan nabaduahon di paingot hatani debata di ayat 10 onom naparpudi asahot hitamangulu di bagasan habadiaon. Aina tarsurat do badia mahamu, aina badia do au. Sebab ada tertulis hendaklah kamu kudus sebab aku kudus. Badia bukan berarti kita mengasingkan hidup. Kita masih di dunia ini. Di dunia ini ada banyak masalah, ada banyak hal yang tidak berkenan dengan Tuhan. Alane molo di pangolu disosoi asa mangolu hita di bagasan habadiaon, kita harus bernasar Tuhan pargugui parbisuhi au asa manotong satia di ngolu hapur siaon manang ahape namasa manang ahape parukilon unang ala parukilon ni bain au Tuhan holang hapur siakko. Alane kita harus lihat merenungkan arti ikan. Ikan dalam istilah Yunani disebut iktus. Iktus. Kalau jalan-jalan
ke Galilea, pernah ingat pinggir Danau Galilea ada banyak restoran dijual di situ, Ictus Petra, ikan Petrus, ya bisa nanti dipesan ya, atau yang jalan-jalan bawa ikan Petrus, jangan hanya banyak bawa anggur kana aja, tapi bawa juga ikan Ictus Petrus ya. Ya, itu sangat memiliki makna historis. Ikan dia berada di laut. Laut itu asin. Tapi ikan itu enggak jadi asin. Ibu-ibu, hamu akan tua-tua nami, ina nami molo mangalopa hamu molo soiwet tamu garam dang asin ikan-ikan. Jolo ibaedo garam. Padahal ikan itu hidup di laut yang sangat asin. Tapi dia tidak menjadi asin. Begitulah kita pengikut Kristus. Diingatkan kita hidup di dunia bukan berarti dunia ini mendominasi karakter kehidupan kita. Kita hadir di dunia harus berbeda dengan cara hidup yang bukan selalu dipengaruhi oleh dunia. Iktus itu ada kalanya kepanjangannya diartikan pada saat Kaisar Nero, ya, tantangan kekristenan begitu luar biasa. Hampir setiap malam di sekitar istana Nero, puluhan manusia dicor dengan cairan lilin, pada malam hari dinyalakan menjadi penerang di taman istana Kaisar Nero. Dan orang-orang yang dipilih untuk dicor dengan cairan lilin adalah pengikut Kristus. Mereka mati martir, mempertahankan imannya. Maka banyak orang Kristen mengungsi ke pegunungan, ke tempat pemakaman yang disebut katakom. Katakom adalah tempat pemakaman orang-orang di zaman Romawi di mana orang Kristen bersembunyi. Mereka bersembunyi karena takut ditangkap dan dijadikan sebagai alat penerang di sekitar istana Kaisar Nero. Maka mereka gambarlah gambar ikan. Ikan itu, I yang pertama karena iktus tadi, ikan itu Yesus. Yesus Kristus, anak Allah juru selamatku. Itu arti simbol ikan secara iman Kristen. Makanya banyak gereja, umumnya gereja ortodok, bukan membuat simbol gereja salib, tetapi simbol gereja adalah ikan. Ikan itu mengingatkan kita bahwa gereja hadir di tengah dunia ini seperti ikan. Ikan mengingatkan ada banyak tantangan pergumulan di dunia, tetapi dia tetap dalam jati dirinya sebagai pengikut Kristus. Kiranya firman ini menguatkan kita menjalani hidup hari demi hari dalam kehidupan kita sehari-hari. Martang yang mahita. Molia temat ale Tuhan tung takas di pengot hatam hami asa hueahi hami ngulu napolin nasai tok tong makirim di asini roham dohot asa tok tong hot hami mangulu di bagasan habadiaon didok hatam
badia mahamu aina badia do Tuhan nami pargugui hami ale Tuhan laho makanguluhon naho bartu hatami ale Tuhan Jehovah pasu-pasu masude ruas parhalado ni huriamon naromar minggu di arianon naung tumangihon hatami anggiat marhite asini roham pargugomu parbisihonmu saluhut ruas parhalado ni huriamon laho makanguluhon hatami ali Tuhan hutangia kok kami do tuho akka yanakon ni huriamon adong 10 walu hala nanaing maka tidak kok kaporsiona di minggu sadarion pasu-pasu jalalehom mato guni haporsian tunasida saluhutna lang holan ditikina maka tidak kok kaporsiaon nasida sadarion alai asi maroham pasu-pasu huhu pargugui sude natoras nasida di ulaon di keluarga pe asanang nasida tok tong mangut dihon sude yanakon nasida mangulu di bagasan ngulu namar habyarat tuho jala tok tong mardalan di dalan lomoni roham ale Tuhan hutangnya kok kami do adong piga-piga sian ruas ni huriam na tongon nuaing di bagasan parsahiton hutangnya kok kami tuho amanami situa MH Tabunan na dirawat di rumah sakit primer Jatinegara suang songoni Krisweli Sianturi nong mula jala tongon waing di bagasan pemulihan di bagas nasida suang songoni ina nami nyonya situa MB Marpaung Boru Pasaribu dirawat di rumah sakit Silom Semanggi sai asi maroham Tuhan pasu-pasu ma nasida saluhutna lehon tok tong tunasida gogo pakirimon dangadong naso tarpatu paho laho pamalupon nasida sian parsahiton sian hagaleon ni pamatangi pasu-pasu ma aka ubat tindakan para medis para dokter parhitian asini rohamai Tuhan pasahaton hama malum tunasida anggiat tutiki naneng ro boy hami marsaor mamuji pasangap guar munda bade di bagasang lasni roha ali Tuhan Jehovah utangi akok kami do tuho ala torop do siat tonga-tonga ruas ni huriamon marningot di minggon ari parningotan hatutubuna doho pardongan saripionna ali Tuhan madok moliate dohami tuho di asini roham mangalehon gajang ni umur mangalehon hahi pason doho gogo tunasida lam usehoma pasu-pasumna sumurungi anggiat nang nasida di parnguluon siganop ari tok tong pasangapon mamuji guarmuna badie sisa saluhut dosa nami ale Tuhan asa talup pami macalo asini rohami bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amen maredehita huhut tapapungu pelean tu pangurupion sosial ni huriata
Hamu akadonga sahuria nuaing bongot mahita tu ulaon maka tidakon haporsiaon alanita parade roha pikirat dohot nasa ati-atita tapuji tu hatta marede nomor 140 sia. Marhite-hite goar ni debata ama anak doho todi parbadia. Amin. Jongjong mahamuna toras. Orang tua. Hamu alena toras ni akadak danahon. Di ida hamudo yanak komuna. Haholongan ni rohamuna cong-cong dison tama jumolo madok mauliate hamu sadarion tu debata ala ni sude asin ni rohana na sailau ai di pangolu do nasida rasi rasan waing jala sanga di boto nasida hata ni debata doho dalan tuhanguluan alai tamado ingoto muna sadarion akka pabahena muna tuaka anak komunaon aidang dilehon debata akka danahot tuhamu asa adong donga muna mangula ulau sabing alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangihuton hatani debata ido ubahenna dilehon ditangnya ko kamudo ganupari yanak kumunaon na sailaon asa unang mago na sida molo dihilala hamun waing hurang ni pabahena muna taringot tuaka yanak kumunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita ale amanami ama ni nasa na targoar ama di banua gijang dohot di tanoon say tangihon matang yang namion jakom ma akada danahon gabe anak komu asima roham lehon matod di perbadiai tu rohana sida asa gabe sisyamu nasida rodi saliling nililingna molo tung nahurang pabbahenan nami nasay laut tu nasida say sesamay say unang matargasip nasida jala unang luas mago manang ise nasida binahen ni pangalaho nami asima roham sahat tutangamu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hudul mahamuna toras peserta lepas sidi silakan berdiri. Hamua kadak danak nahina holongan ni debata. Na jongjong do hamun waeng bijolo ni debata. Nama mereng torus tu bagasan rohamuna. Dohot dijolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo ni roha dohot sogo ni roha ni debata. Dang tarbahek kamu be marsidalia sogot di ari paruhumani.
Molo ingot rohamuna diaka ari ningolumuna nang salpui. Tama madok mauliate hamu tu debata. Ala ni sude asini rohana. Jala molo diingot hamu akka pabahina muna nasoture. Tama marsak be hamu sadarion marningoti. Buan hamu ma luhut na Tuhan Yesus. Asa disesai alani mudarna. Nause humoko pardosa nama nopo ti dosana. Alai paubahamu marohamuna huhut pukkahamu ma parange nai baru olat ni sadarion. Asa dalanamuna dalan nabubui na marhapatean tu hanguluan saleleng ni lelengna. Atong alusi hamuma na husukutonon di jolo ni debata dohot di jolo ni akadongan na pungudison. Di parhatutu rohamdo hata ni debata na ginuruhomi na sailaon holanido dalat tu hanguluani olodoho sian nasar roham tumudalhon saluhut dosa. Jala olodoho tujuluanon mangihuton hatan debata rodi hasusudani bohalmu. Olodoho makangoluhon haporsiaon nasitongi. Nahinati dakon ni huria Kristen Protestan. Songon natar surat di padan narobi. Dohot di padan nai baru. Atong marpada dohamun waing dohot debata nabadia di joloni huriaon tung unang osehamu sai burjuma hamu marningot saluhut nai asa lamhot ha porsiaw muna martangiang mahita alia manami jala debata nami suru matod di parbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Uleho kami marohanami bahen ingananmu olat nion rodi saliling nililingna. Suraton jala sahapi ma tusude hami. Naung huoloi hami ho. Sai paujung ma ulau na pinuk kami di bagasar rohanami. Ramoti mahami sasudena. Unang tuhamagwa sogot manang ise siak kamion. Tobu jala iring-iring mahami ganupari. Asa sahat hami tuhangoluan na sora sudah. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kau majolo ha porsia muna ahu porsia. Amin. Mau maret dehita 150 Roma ham tujulu huhut maret deh. Sigo
Amanat untuk Triana Adrine Grimonia Situmorang. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Filipi 4 ayat 4. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat untuk Johana Filomenia Nainggolan. Berbahagialah orang yang senantiasa takut akan Tuhan. Amsal 28 ayat 14a. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamu mapasu-pasu siat debata mata sian Yesus Kristus dohot todi porbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan aja. Dipargugui mahamu patu pahon aka nadenggan. Amin. Amanat untuk Vanessa Kaila Salome Siahaan. Beritahukanlah jalan-jalanmu kepadaku, ya Tuhan. Ajarkanlah jalanmu kepadaku. Mazmur 25 ayat 4. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat untuk Faith Jacinta Jareka Sirait. Banyaklah rancangan di hati manusia, tetapi keputusan Tuhanlah yang terlaksana. Amsal 19 ayat 21. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Amin. Jalohamu mapasu-pasu sian debata mata sian anak-na Yesus Kristus dohotor di porbadiai. Sai didongani mahamu maralohon aka najat. Dipargugui mahamu laho patu pahon aka nadenggan. Amin. Amanat untuk Cika Eksaudi na Pitupulu. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Matius 5 ayat 9. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Amin. Amanat untuk Yemima Carol Hutagalung. Ucapkanlah syukur dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. 1 Tesalonika 5 ayat 18. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamu mapasu-pasu sian batamat anak-na Yesus Kristus todi porbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan ajat. Dipargugui mahamu laho patu pahon aka nadinggani. Amin. Amanat untuk Karissa Ilona Cantika Simbolon. Carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui. Berserulah kepadanya selama ia dekat. Yesaya 55 ayat 6. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin.
Amanat untuk Audrey Ezerelinella Situmorang. Berbahagialah orang yang berbelas kasihan, karena mereka akan beroleh belas kasihan. Matius 5 ayat 7. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamu mapasu-pasu sian debata mata anak-na Yesus Kristus dohot tode porbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan ajat, dipargogoi mahamu laho patupahon aka nadenggani. Amin. Amanat untuk Joy Sepin Esther Uli Veronica Siahaan. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Galatia 6 ayat 2. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat untuk Nicole Victoria Nauli Lumban Gaul. Haleluya. Berbahagialah orang yang takut akan Tuhan, yang sangat suka kepada segala perintahnya. Mazmur 112 ayat 1. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamu mapasu-pasu siat debata mata anak-na Yesus Kristus dohoto di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan ajat, jala dipargugui mahamu laho patupahon aka nadenggani. Amin. Amanat untuk Kennard Oloan Simanjuntak. Serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, maka terlaksanalah segala rencanamu. Amsal 16 ayat 3. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat untuk Kenneth Manuel Alvaro Sinaga. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab ia baik. Sesungguhnya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 118 ayat 1. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamu mapasu-pasu sian debata mata anak-na Yesus Kristus dohoto di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan ajat, dipargogoi mahamu laho patupahon aka nadenggani. Amin. Amanat untuk Ronaldo Valentino Sibuatua Tabunan. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab ia memelihara kamu. 1 Petrus 5 ayat 7. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat untuk Anselo Haniel Haposan Siboro. Takut akan Tuhan mendatangkan hidup, maka orang bermalam dengan puas tanpa ditimpa malapetaka. Amsal 19 ayat 23. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamu mapasu-pasu siat debata mata anak-na Yesus Kristus dohoto di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan ajat,
Dala dipargugui mahamu lahu patupahon akka nadenggane. Amin. Amanat untuk Abraham Kevin Bissar Hutasoit. Sebab Tuhan berkenan kepada umatnya. Ia memahkotai orang yang rendah hati dengan keselamatan. Mazmur 149 ayat 4. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat untuk Bestar Fortius Hutagaul. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dengan saling membantu. Efesus 4 ayat 2. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamu mapasu-pasu siat debata mata anak-na Tuhan Yesus Kristus dohoto di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan najat. Jala dipargugui mahamu patupahon akka nadenggani. Amin. Amanat untuk Christopher Salomo Persaulian Hutapea. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik. Tinggallah di tanah ini dan berlakulah setia. Mazmur 37 ayat 3. Hayatilah akan firman Tuhan yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat untuk Bernard Pinondang Siahaan. Bersyukurlah kepada Tuhan, serukanlah namanya, perkenalkanlah perbuatannya di antara bangsa-bangsa. Mazmur 105 ayat 1. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamu mapasu-pasu siat debata mata nana Yesus Kristus dohoto di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan najat. Dipargugui mahamu patupahon akka nadenggane. Amin. Ya, anak-anak kami pelajar penerima penepungan CD berdiri. Hamu akana pinar hamaul ni debata nunga gabedonga cahuria jaladonga sapanganak kamu mangatu perpadanan nabadiai na arga situtudo hamu ditobus unang oloi hamu bedo sadohot sibolis ramotan ni debatado hamu maralohon pangagoi asal ma totong rohamuna tu ibana jala togihonon na do hamu masuk tu harajaun Banua Gijangi atong martangyang mahita alia manami na di Banua Gijang asi maroham di nasida akan na pinasahat nuaing tuho say ramoti manasida marhite-hite tod di porbadia say pahot manasida di bagasan padan naung niulun nasida nakining say perbadiai manasida di bagasan hatam asa tarida haporsion nasida tujuluanon marhite-hite parange nadenggan alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajomu say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa indongan namar dosa tuhami unang hami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago aihona puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saliling ni lilingna. Amin. Hudul mahamu
Ya, sebelum KOR lepas CD dan bersama orang tua, seperti yang telah diprogramkan gereja kita, ada apresiasi untuk anak-anak kita. Apresiasi terbagi dua. Yang pertama yaitu yang terbaik dari antara yang baik, pencapaian nilai-nilai dan pengerjaan tugas-tugas. Dan kategori kedua, apresiasi untuk disiplin, kehadiran, kerajinan, dan keaktifan. Oleh karena itu, anak-anak kami panggilkan nanti. Yang pertama kami panggilkan berdiri sebelah kanan menghadap jemaat. Sesuai dengan akumulasi penjumlahan semua pencapaian nilai, maka terbaik satu yaitu kepada anak kami Triana Adrin Grimonia Situmorang. Terbaik dua kepada anak kami Bernat Pinondang Siahaan. Dan terbaik tiga kepada anak kami Yemima Carol Hutagalung. Dan apresiasi untuk disiplin, kehadiran, dan keaktifan kepada anak kami Joy Sevin Esteruli Veronica Siahaan. Dengan hormat kepada Amang Pendeta Resort, kami undang untuk menyerahkan apresiasi yang sangat sederhana yang bisa dilaksanakan oleh gereja kita. Pendeta Resort di tengah, Inang nanti di pinggir. Ya, Amang Pendeta Resort di tengah, tolong diabadikan. Ya, silakan kembali ke tempat duduk. Ya, tiba saatnya kita untuk mendengarkan lagu pujian dari anak Sidi.
Dilanjutkan KOR anak Sidi bersama seluruh orang tua Sidi. Tes.
Kan hari esok, namun langkahku tegak, bukan surga ku harapkan, karena surga karenanya. Tiada ku gelisah akan masa menjelang, ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Makin teranglah perjalanan, makin tinggi aku naik, dan bebanku makin ringan, makin nampaklah yang baik. Di sanalah terang abadi, tiada tangis dan keluh. Di negeri seberang pelangi, kita akan bertemu. Dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Marede hita buku de 440 ayat sada laus jongjong mahamu saluhukna. Tuhan Yesus ampunlah sungguh damailah dengan pulang Dari perluku melunasi dosa-dosaku, rasa doi. tatang yakom mapeliata. Alede bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mawuliutus. Upasahat hami masian na nilehom mitu kami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa
Maria manami na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harazom, say saut malomoni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguduan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Dido pakko Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Ya, sambil dipersiapkan anggur dan roti perjamuan, anak Sidi sesuai formasi yang kemarin, mari kita berfoto bersama dulu. Anak Sidi dulu semua, sini cepat. Minang pendeta resort, minang Wilpro. Kemarin siapa di sini? Di sini siapa? Ayo, sesuai bacaan kemarin. Kamu di sini ya? Kamu pendeta resort. Pendeta resort tuh nggak? Ayo, yang laki-laki baris atas. Jangan kosong di situ. Sesuai yang kemarin. Itu megang apanya yang benar ya. Joyce terbalik itu. Si Joyce terbalik.